Mwadzuka bwanji, muli bwanji, Amalawi anzanga, kuli konse kumene muli. Langa dzina ndine Chenkalapwaga Loyela, brother Sallo, cheni chizukulu changanga pia simende dzina langa lilu kuchokeraso mboma la Mangochi. Choyamba timayamba ndikuyamika Mulungu wakumwamba amene adalenga inu ndine, komanso amene adalenga mwini chilengedwe china chilichonse, inde amene alibe bambo kapena mayi sanaberekedwe, wopanda family, iye wayekha ndithu amene amapanga chinthu ndikutheka, beginning and finisher, yekha ndithu popanda opikisana naye, Ambuye Mulungu amene ndithu amatigonetsa komanso kutidzutsa. Ndabweranso lero lino pa 28 October pamene tangotsala ndithu ndi masiku atatu awiri kuti tilo mu November la nthawi nkumati 7:30 yakummawa kwa lero Monday lolemba limenelo. Moni ndithu mmene taperekera mucha kuti moni takupatsani Amalawi kina kuti konse kumene muli chigawo chino cha kummawa, pambuyo poti pakupasani moni kumpembaso Allah komanso kupempha Mulungu kuti chize matenda osiyana mavuto ndi zina zonse makamaka anzathu so maneighbors ku Mozambique kwafunira zabwino mtendere zimene anthu andale akumapangisa dala kuti anthu azifa. Lero lino utsogoleri ndiye kulibe tisaname yayi, anthu amene alipo ndi anthu amene amasangalasidwa kuti anthu azifa, masataniki atsogoleri ake. Choncho kuchokeranso konkuno ku Yawo National komanso ku Malawi Festival Director of Research and Media komanso Director wa 91.1 MHz Yawo FM akupatsani moni Amalawi. Nsanje tuchitipa nyamata amene amayankhulira Amalawi, nyamata wochepere kwambiri, comrade Sallo chizukulu cha piyasi. Mukhale pompo ndakubwereserani lero lino kuso maximum amenenso ndithu dzulo kamba kamayendedwe tinalephera kuti tibwerese ma breaking news ambiri amene anachitika, koma tingofafanta kugwirapo kusiya kungotomola koma ndi nkhani yayikulu kwambiri imene ndithu masiku apitawa tinakhala tikusanthula nkhani ziwiri zimene zitikhala tikusanthula mmangu ndikufuna kunena kuti dzulo taona zinthu zimene zili zosayenera kuti zichitike pa dziko la democracy kapena pa mtundu wa Malawi, makamaka chikhalidwe komanso umunthu umene ife Amalawi tinabadwa nawo, timakondana wina ndi nzake, koma zikuoneka ngati anthu andale tsopano akutidanisa komanso akufuna azitiphesa ife amenenso tikufa ndi njala, tikumfanso ndi mavuto, dziko losauka kale limenenso ena akufuna tizingosaukirabe. Choncho Amalawi tichenjere kwambiri popeza anthu amene wagulukunyinda amenewa ndi anthu opsa kwambiri. Pamene ife tikumenyana iwo nkumalemera, pamene ife tikukhapana, pamene ife tikupanga zina zake awanda akumalemera. Tisamare kwambiri Amalawi. Tiyambe ndi nkhani zitatu. Nkhani yathu yoyamba tikudikira ndithu lero ni Monday ku khoti mayi Patricia Kariati, mayi amene ndithu anapanga zozizwa kwambiri kuti MCP lowe mboma, koma MCP lele kwamanga popanda mulandu wina uliwonse. Akuti ngumasamala kwambiri anthu ena ukapanga zabwino kwayika pa ntchito amakuthesa ntchito yako ija, munthu kumpukuta kunchosa mmatope kunchosa nyasi zonse mabwera kuti azikupangira matama iweyo. Ndi zimene zaoneka nda Patricia Kariati. Tikhala tikupita ku khoti lero lino ngati so mukudziwa Malawi pamenenso apolisi mpaka lero mulandu sukudziwika kuti mulandu wa Patricia umene awamangira ndi wotani. Tiyankhula imeneyi komanso ina tiyankhula nkhani ya kulepheresa kwa mademo. Leni 28 mawa mtondo pamafurika pakhale mademo ajatu alephereka, amene anayambisa mademo alepheresa mademo. Ndinanena kuti ndizabwera pano ndi kuso maximum kutusula kunena nkhani imeneyi. Mukhale pompo ine brother Sallo amene ndikamalankhula silimayang'ana kuti uyu timadyamba limodzi, uyu timayankhula chiyankhulo chimodzi, timapemphera msikiti umodzi, chiyankhulo chimodzi, timachoka dali limodzi. Ine ndimangoso kutemanya. Choncho lero lino tikamba nkhani imeneyi. Inanso nkhani imene tikambe ndi nkhani imene ya Namiwa amene anabwera Namiwa panali pa 21 nanga tusindi kupanga mistake mwezi omwe uno ndikunena kuti pa 25 andi demonstration, and suddenly analepheresa mademo acho kuti mademo 25 iya isitipanga tipanga pa 30, and suddenly awalepheresaso akuti mademo kulibe kamba kuti iwo utasankhira mu commissioner inquiry imene commissioner inquiry yo muli bacha anu waka nkhani iwo ndi azika mmene momo. Amalawi mungadziwa bwanji nanga mwina kutheka Namiwawa anali mapulani nanga ndi chifukwa chiyana Namiwa? Mu interview yawo dzulo alankhula zinthu zosamveka bwinobwino zimene Amalawi sitikuzimva mu nyengo ino yowawa, chifukwa ayankhulatu zombwereratu Namiwa mu interview yawo, mbwerera zokha chifukwa iwo ngati mtsogoleri sitikufana ndi bandu lemeneyo. Ndanena kuti nkhani zimenezo ndizina mwazina. Ina nkhani ndi yakwansunthwe kumene apolisi agulukunyinda mayi Yolamu amene ali mkulu wa polisi, Tombolombo mayi amene onunkha kunkhwapa amene sakugwira udindo wake koma akungolandira ndalama za ulere, komanso apolisi amene ali pano pakati panopo ndi agulukunyinda onse, komanso asilikali ndi agulukunyinda amene akufuna Amalawi ayambise nkhondo ikuyambikatu kambaka apolisi, asilikali komanso ndi atsogoleri amene amazi atsogoleri kufuna choti ife tiziphana. Ndiyankhula nkhani zitatu zimene
zimenezonse. Musandisiye ndekha Amalawi mukhale pompo mangu langa dzina ndile chenkhala panga liyela brother Sallo chizukulu cha PS moni kwina kuli konse kumene Amalawi mwakhala mukambirana ma social media munkhani zosiyana zokhuza commissioner inquiry imene iyi zokhuza kaundula pali nkhani zambiri ndandira ma 10 follow ambirimbiri kundiuza Amalawi kunena kuti brother Sallo zimene mwayankhula inu zimakhala zoona. Audio yanga adzanadzana ninakamba kunena kuti jaji wagamula mulandu wabodza chifukwa jaji uja ndi wa MCP chifukwa kana sakanakhala wa MCP jaji uja sakanakhala wa MCP akanakhala so wa MCP bwezi jaji uja akanauza NRB akanauza AMEC kuti ayimise sungapange mizere malo mosasosa. Ndina akambadzana kunena kuti zimene akamba jajiwa ndi nthabwala ndi bodza kwambiri simunamvelero. Nanga mwaona makho amene ndandira brother Sallo ma message amene ndawalandira ine kunena kuti brother Sallo ndilo akatundu kunoto anthu sakulembesa ku NRB anthu akwapiringisa umboniso mwaumva DC wayankhulaso lero nkhani imeneyi ndeti mafati ikirepo ndemanga kunena kuti tinalankhula kunena kuti azipani muyenera mugwirane manja inu omenyera ufulu mugwirane manja osadzana Namiwa azingosoka okha basa andisankha inu kupita ku commission inquiry agulugunyinda ngati amene wasite kwafuna. Brother Sallo kuso ine simayangana kuti timayamenyera ufulu limodzi timayankhulira Malawi limodzi koma ukangopanga mistake ndizakhala ndili pa ndikugagada ndikuswaza iweyo ndiyankhula nkhani zimenezo komanso ku NRB anthu sakulembesa izi zimafunika kuti anthu omenyera ufulu komanso anthu amabungwe komanso mashehe ndi eifa Amalawi tiyendere limodzi kuti izi aziyimise ayambe kaye kusosa after kusosa tiyambe mizere anthu alibe zitupa akulembesa NRB ikanayamba kaye akhoti aja akanakhala anthu anzeru akanayimisa zonse izi ndikuyamba sopano kulembesa kaye after kulembesa abwere ndi ina ija sopano yotani yopanga makaundula a voti choncho ndikumabwera ndi kaundula wa olembesa mavoti sopano chifukwa izi tinakamba choncho ndi nkhani folo mangu Amalawi ndisakutayireni nthawi ineyo imene ndakambira muja kunena kuti ineyo sindimaopa kuphedwa kumangidwa akutukaya kuzondedwa kaya kutukanidwa ine ndimangoswa kulankhula chilungamo aliyesa otenga chilungamo atenge osatenga akhale choncho. Mwamangu nkhani zanga zilipo 4 nanga 5 tiyambe nkhani iyi nkhani yakumangidwa kwa Mayi Patricia Kariati tinakamba kale kunena kuti nkhani iyi ndi yandale iniyo mukanakhala anthu ogwirizana bwezi nonse DPP UDF afford kuphatikiza ife Amalawi tikanapita kumene kuchako chifukwa izi ndi ndale zimene akufuna kuti Amalawi mmalo moti azilongosola za mafuta mmalo moti azilongosola za tatanga kuje mavoti kuti Amalawi akhale ndi zitupa akuononga ndalama zingati kumangopita ku court boma ili ndi boma losamva ndimakhandi ukamba nkhani zonse ndakamba kokwanira komanso ndizikamba abe sindisiya ine ngati munthu omenyera ufulu amene sindimaopa kuphedwa kapena kumangidwa kunyozedwa kapena kutukanidwa kapena kuyamikiridwa ine mundiyamikira is up to you inuyo kaya mundinyoza ine ndilibe nazo ntchito koma ine bwa chilungamo nditatulusa sindimalira kuti muzindiyamikira mwamangu nene kuti nkhani ya Patricia Kariati meta kambira mujati kudikira ku court kuti timve kuti kodi abomawa cholinga chawo ndi chani kwaophiza Amalawi kapena kuyesa zida kuti azabede bwino mavoti kapena akufuna kupanga chani chabwino nkhani imene ndiyeta ikamba tione ku court kuti akhotani nakuti chani kodi nanga apatilisha lelo so apitiliza kukona pa ku court ikhale 5 days kapena wiki ya tundu nanga DPP UDF afford inu ndine tilola pamene boma ali kulephera kugola mafuta boma ali kulephera kuoda chimanga boma ali kulephera kupanga china chilichonse kwa bali kudziwa kumanga anthu kokha ndi zimene amadziwa agulugunyinda amene kumanga anthu kokha ndi anthu amamanga kwambiri ndiponso udindo wawo tinayikira pa mpatatazi ndimanga end of story osati kuti athandize dziko lija kuti apange china chake amene aja anabwera kuzapha anthu anabwera kuzamanga anthu koma nanga tipali mphoto yomanga boma limene lamanga anthu ndi boma lakala MCP mphoto imene tikhoza kwapasa ndithu tizakumbukira kamba komanga anthu tichoke tiyike apo nkhani apatilisha tiwapempherere mayiwo kuti zonse ziyende bwino zikoma kwambiri ndi Monday 28 ndipena apatilisha akupita ku court nthawi yanga nkomati khoza to 8 kumawa kwa lero pa 28 tinthamange nkhani yachiwiri nkhani yanga yachiwiri mwamangu ndikufuna ndiyankhule nkhani ya commissioner inquiry commissioner inquiry imene ndithu Amalawi ambiri nkhani imene tayitsutsa ndikufuna ndiyankhule mosaopa komanso mosanjenjemera ine ngati munthu amene ndinasankha ndekha popanda kundikakamiza munthu ine munthu ngati amene ndimapanga free service kulankhula kwangako simanda ndalama zilizonse ine ndi volunteer volunteer Amalawi nomata Amalawi anditukane nomata Amalawi ndiyamikire koma ndizakhala ndikulankhula popeza nkhani ntchitoyi sana ndilembe ndiwo samandilipira ndiwo koma ndimazilipira ndekha komanso zopeza kapena mavuto nzawo naso ndekha ndiye ndibe nazo ntchito kuphedwa kapena kumangidwa I'm ready for an attack kuphedwa kapena kumangidwa ineyo sinimaopa kumangidwa ndagulugunyinda yayi chabwino
ndiye tikunena kuti nkhani ya commission inquiry Namiwa zowapusa anthu ife we sick and tired of anthu oabodza ngati inu. Ndiponso Amalawi ndinanena kuti ndizabwera pano kuzabandula audio imene Namiwa akhala kwalumbirisa pa 29 pano, koma ndaona kuchedwa ndamva interview ya Namiwa imene ndipangisa kuti audio ndibandule lero. Amalawi mukhale pompo maximum kuswa brother Sallo chizukulu chizezeni changanga PS. Namiwa don't take people advantage. Inuyo musamanamize anthu 5 years takhala ku Malawi tikuvutika anthu omenyera maufulu agulugunyinda ngati inu afegi. Honestly speaking kunena mwa chilungamo ku Malawi nanga tikuli anthu afegi omenyera maufulu ena muoneka ngati aolijo ndakina Namiwa. Ndiponso ku Malawi munthu ameta sala naye panopo oti omenyera ufulu ndaponi Kalindo okha. Chifukwa Kalindo akachita zinthu amafika kwa anthu kwayankhula usati kupanga kwa zayo okha. Right? Ndiye tikunena kuti Namiwa don't take advantage ngati MCP. Inuyo nkhani mmapitira pansewo Malawi imene maitanira pansewo ndi nkhani yoti timve kodi achilima lamba anavula ndi ndani. Mwandivesa? Pomwe ife ena akama timafuna maripoti okha. Ife timafuna angotiuza kuti amene anapha chilima ndani osati zofufuza ndiye anafufuza kale, anafufuza ma German anthu aja ndi ophunzira. Iwe Namiwa ndi anthu amene aja mungapange chani? Nanga pastor kamuti kaya ndani akubungu la mashehe angapange chani? Inu musamango wapusa Malawi Amalawi to atopa. Mwandivesa? Zomwe wapusa Malawi atopa. Izoti yayi kafufuwa zakhala pa TV live zilibe ntchito zimene usamanamiza Malawi. Inu Namiwa mukanakhala kuti inu ndi serious kumenyera ufulu. Ndinanena kuti mukanaita na ku family. Mukananena live kwa uza Malawi ine ndimakusogolerani. Amalawi sangakhulupirira Namiwa. Malawi no one trust you Mr. Namiwa. I'm telling you here. Ndiponso iziziza Malawi tingoyembekeza ndithu boma limene la galu lituluke mboma tizapeza maripoti eni. Ndipo amene sopa tizambe kumanga agulugunyinda amene apha anthu. Agulugunyinda amene akuba ndalama zathu. Maunyolo panopo tikusungiratu. Uwamanga achina chakwera achina nkaka. Tikumangani ndithu mufuna musafune. Dziko ndira mulongereri. Mufuna musafune ndithu zakumangani ndiponso ndalama zathu muzalavula. Ndinanena mbuyo mukunena kuti kungowamanga galo amene osati zotopita ku court kumalanda ndalama zimene ali nazo ndalama makagula fertilizer. Fuka galo amene ali ndalama zambirimbiri za dziko la Malawi. Ndiri zakhati kwalanda ndalama zija kwalanda chuma chawo kutenga ndalama zija kugula fertilizer kutenga ndalama zija kupanga misewu. Fuka galo amene wali ndi ndalama zambirimbiri m'mabanki. Mbuzi zimenezi anali anthu okwera njinga zakapalasa amene walira kuyendera ma VX la kuyenda gamoto zopuma la kugula manyumba pena pali ponse pamene Amalawi akufa ndi njala kumvesa chisoni. Ndeti mafuna tinene kuti nkhani ya commission inquiry mpalibe Malawi amene ayivomereza. Poyambira pa social media mawere sakulankhula kwena kuti kosakulankhula Malawi. Mukanakhala kuti inu Namiwa mmamva, mukanakhala kuti Namiwa inu sindinu ngati achakwera. Chifukwa inu Namiwa nzeru zanu ngati achakwera. Chifukwa panso mukapitula Malawi. Ndiye Amalawi aja akukana kuti iye tikufuna ku family akhale mu commission inquiry, tikufuna azipani akhale mu commission inquiry, tikufuna mabusa akhale mu commission inquiry, tikufuna ma judiciary akhale commission inquiry. Inu mukukana mukuti apo tini ndasankhidwa iwe ndiwe ndani Namiwa? Namiwa iwe anthu angakhulupirira. Do you really think people can trust you Malawian? No one can trust you. Kunena chilungamo awatu akulankhula ndi Malawi ndiponso apa ndikupeka uthenga kwa Malawi. Chifukwa Malawi zimene amafuna zokuti mukhale akubanja, mukhale kumpingo, mukhale anthu azipani osati iwe Namiwa yayi. Mwandivesa? Koma iwe anthu adalira ine ndikagwira ntchito bwino osagwira sitikufuna kuyesera. Tavutika ndi achakwera sitikufuna zoyesera sitikukayikirani. Achakwera tinakayikira poyamba. Inu sitikukayikirani pano simungapanga chilichonse. You can't do nothing. Musatinamiza Namiwa. Inu nanga timukufuna ndithu Amalawi akudalireni. Aidha nene anthu ngati kinaponi Kalindo mwauze abomawo akakulumbirisana kuti inensi ndulumbira. Ile chimene ndikufuna chakuti ndikufuna azipani akhale pano ku DPP aku UTF ndafodi. Aku judiciary kana mmene mumu. Aku mabanja onse 8 9 akhale mmene mumu. Iwe Namiwa unaphedwa ndani? Andana anafa kwa kwanu iweyo. Namiwa iweyo kama menyera ufulu. Mesa mapasa Amalawi mwayi kuti Amalawi ayankhule. Ndiye Amalawi kunena kuti akufuna kubanja. Inu uganiza lunga panga commission inquiry opanda kubanja akhale mmozi. Ndi ndani angapanga zimene zokhale iwe Namiwa. Ungapita ukachoka pa khomo pa anthu oti pamwalirapo achana wakubanja palibe kungochoka alendo okhaokha. Inu mukulowera pati. Inu nanga timayankhulira Amalawi kumapasa chance Amalawi anu wake zinthuzi zimene zikuakhuza osati Namiwa inu muti ine ndi limene mubasa Amalawi ndikhulupirireni. Who can trust you? Palibe amene angakhulupirireni bodza iyayi. Ndiponso zoti kumangoti kungodzuka manthongwani maso kumanengeza kuti iyayi ife tikufuna kupanga matemo Amalawi musamapusisa. Mandive nanuso Amalawi musamangotenga zili zonse za matemo pano palibe basi tingoyembekeza kuvota. We sick and tired of this. Kungodzuka kwa manthongwani maso basi kumauza Amalawi tifuna panga matemo matemo sakuti matemo achani. Mukafuna panga matemo zingopanga nokha Amalawi musamauza zimene zonse. Ndiponso Amalawi don't trust anyone. Kunkhani za demonstration kuti kuba kuti musingosonkha ndalama za thandiza abale athu amene akufa ndi njala. Fuka apa zimene zikuoneka sopano tikutenga na uchisiru Amalawi toka. Inu simungayika mademo 25 kusinda, mademo pa 30 kusinda. Iya ine andika mu commission inquiry. Commission inquiry yako yakutiko. Commission inquiry umaidziwa Namiwa. Akubanja ali kuti. Amupingo ali kuti. Azipani ali kuti.
ndiye mukamapanga zinthu musamatengera Malawi kuntoso kuti mumpezeke nakaka. Anamiwa situ kufuna commission inquiry. Iniyo si abale amsana mwalire pa ndege paja. Ayi palibe mbale ana mwalire Anamiwa amene muchamo. Koma inanga tungomenya kufula Malawi mverani zimene Malawi akunena. Atengeni anzano akhale mmene muchamo, atatu kapena folo mukhale mmene muchamo. Komanso azipani mwauze kumene komwe kulumbiritsaniko mukauze kuti ine to anthu akundikana akuti kukhala azipani kukhala amipingo asilamu ndi akhristu akhale ngati muja mpaka judiciary khale mmene muchamo osati mabusa ogulu onunga kunkhwapa ngati amene mwayika mmene muchamo kungotenga nako zisiru zokha anthu osasamba muyike mmene muchamo basi ayi tikapanga commission inquiry echilima osangosiya bwanji commission inquiry mungaithe inuyo commission inquiry mesali chakwela anapha munthu ndiye muzikafuna chani inu mukufuna chinthu muli nacho inu munazoona kuti zinuwezo kuti munthu waba chinthu kumanda kuti basitiyeni tikafuna anthu akubali yemwe chakwela ndi wakuba kumene angapanga commission inquiry mukanasira ku family achakwela kana khala munthu sinyama kapena kana khala simbuzi bweza achakwela akanale mpakala ta ku family akanale mpakala ta ku mipingo akanale makala to kauza azipani kuti inu azipani sankhani mmodzi ku family kubwereso munthu anthu amene anaphedwa aje tikufuna munthu mmodzi akhale mu commission inquiry mwandivesa kuchalichi kumene amapemphera brother aja abwera akhale mu commission inquiry asilamu akhale mmene muchamo mafumu akulu king of king yawo akhale mmene muchamo king of king chewa akhale mmene muja king tumbuka king mlomwe osakakhala mmene muja mafumu wonse akulu aja akakhala mmene fuka zinza dziko koma chakwela kwankotsuka ukondi kunuka kukhapa kwakeko ali commission inquiry kungotenga azibusa zinzake amene amajana ondalama amene ali bechisoni amene ali masataniki amene ali agulu kunyinda amene ali anthu osamva chisoni anthu akufa ku Malawi palibe ana ayima nkulankhula mbusa amene uchiona kuti Amalawi akuvutika mpaka chakwera lero mwicho commission inquiry how can trust this guy tingadere bwaji munthu amene uchayo poti munthu ndi chisiru cha munthu palibe chimene ambale ndawo cha munthu angoje ba envelope ndiye takuwuzani kuti mu commission inquiry muja ndi MCP Amalawi tikufuna commission inquiry yathu Anamiwa zoona ndikupusa ayi fuka deal yose ndi Anamiwa achakwera kuti paka afika pa commission inquiry kapaka iwe Namiwa ndiye tikunena kuti Anamiwa respect to another anthu azakupasani ulemu musalowe support zimene simungavale iyayi Anamiwa musalowe inu munanga timafuna kupanga mademo Amalawi auze kuti ine sindikulowa na commission inquiry ndikufuna mafumu ndikufuna kwa family ndiye timfano ine ndikulankhula ndi brother Sallo amene ndimalola kutukanidwa kunyozedwa koma chilungamo chiyende sungapanga commission inquiry yofufuza anthu ayimfa mulibe ku family sungapanga commission inquiry mulibe anthu osusa boma sungapanga commission inquiry mulibe king of yawo king of chewa king of tumbuka komanso judiciary mulibe sizingatheke zimene zonse ikhala fake imene yoyo salankhula wakumva wamva nkhani zino zinatakamba lodi blog imene naika kukwansuzo zinaona kuti mayola mundini wakulukunyinda tikamakamba kuti dziko la Malawi ili mayola muwa amangolanda ndama za ulere komanso ifa Malawi ndi ogona sizingatheka apolisi ndikumaopa akanakhala mayola mwaja ndi munthu sigulukunyinda bweza apolisi onse akwasula atachosa ntchito chifukwa amene aja analola bwanji kuti agalu mbuzi osasamba ngati ndi brother Sallo anthu onunga manyi odzola manyi akapanga road block kodi zimene sizikupeka chiopsezo mdziko mwathu sizatheka nanga ndakupanga zimene sizatheka tsiku ina anthu kungodzuka kupita kapita mthaleko kamenya kapita kupita kana malambo kamenya popeza apolisi tilibe zimene zikupanga mene sinkhondo kodi inu akula MCP musayenda kupita madera ena munaiganizira imeneyo nanga inu amene mapasa ndalama ndezaoneka kuti mapereka ndalama mukupereka ndalama inu akulu amene mayenda ita sokwina kuti kosa inu auchena achimwendo pata simunapita kubaka njina anthu anakumenyani simukupita kwina kuti kosa anthu akumenyani ndi chifukwa chani mukufuna mubwerese mdziko mwathu nkhondo we sick and tired of you guys anthu onuka kunkhwapa agulu kunyinda tatopa ndi inu Amalawi TNT uombole dziko li anthu anabwera kuzapha dziko ndiponso tikagona kwambiri ndikulumbira pamaso pa Mulungu nkhani ya RP ndanena kale kuti palibe zimene tingakambe pano Amalawi kunena kuti anthu azikalembesa palibe kulembesa chisankho cha basi chikubedwa chabedwa chisankho cha ndiponso Amalawi ndikufuna ndikuze ine amesa amakombe dambira kunena kuti musikadula mavoti mukavote akutelete ine ndikuti musakadule ine sindikuopa ndiponso wina nditukane musanditukane Amalawi musakadule mavoti MCP wina kale chifukwa anthu awazi pano ndiogona musakadule mavoti amene mukudziwa kale mukudziwa malitsa aka awina achakwera mukadula bwanji mavoti anthu akupita ukalembetsa kuti ife sana ndiuze babwana anthu akalembetsa anthu alibe situpa anthu akaniza koma kalembera kupitirirabe inu simungaona kuti mukudutsa nyengo inu otsusa boma simungaona inu nanga ife omenyera ufulu situkuona nanga inu mafumu simukuona zimene zonse mukuona anthu akalembetsa kuti ife mabwana sana tiuze koma khoti lalamula kale ife tikuyembekeza tizingoyang'ana muvu yang'ana omalo wa maso letu kuvutika dziko la Malawi kamba komango yang'anira uchisiru mentira wa Malawi nje ine pano ndimangoswa kutemanya kutusula osamvayo amve koma ndikunena kuti ine brother Sallo sindizanyengerera kukhala pano ndikumalankhula zinthu zimene Amalawi zikuoneka ngati zikuaphinja ndiye ndizingokhala phe osalankhula kamba kuopa munthu ayi tizilankhula wakumvayo azimva osamvayo asamamve ndikunena kuti NRB akuluakulu
musakadule mavoti chisankho MCP wina kale musazivutise palibe TPP imene wine UDF wina Ford wine MCP kulowa somboma chifukwa chiyani anthu azipana akugona koti nalamuladzana koma chilamulire ni koti palibe munthu amene akulembesa ina adapi chilamulire ni koti anthu akubweza ndiye pali ziti tiye mtingo ndimba mtima Malawi musadule mavoti Amalawi ine ndikutero fuka palibe phindu sinanga anthu omavotera akugona TPP UDF Ford akugona UTM akugona fuka zimene zikanayenera kuti anthu odula mavoti achitiza amenya ma station muja agalo acha kwamenya kwacho samusa muja achoka zipite fuka sagula choto yawo Mandive stamenye basi samusa ya basi koma sukanika tukwana ndira kumana Better Africa.